Angin puting beliung menggantam Desa Trompo Asri, Kedung Rejo dan Semambung Kecamatan Jabon Sidoarjo. Pukul 14.30 WIB, Senin, tanggal 27 Desember tahun 2021. Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah, BPBD, Dwijo Prawito menuturkan, akibat puting beliung itu menyebabkan 7 rumah warga rusak ringan dan 9 tiang listrik roboh di Dusun Jangan Asem Desa Trompo Asri Kecamatan Jabon. Kalau di Kedung Rejo 1 rumah rusak dan Semambung 1 warung rusak. Paling parah terjadi di Trompo Asri, kata Dwijo Prawito saat dikonfirmasi melalui pesan singkat. Jiwo menambahkan, BPBD Sidoarjo sedang melakukan koordinasi dengan pihak PLN dan DLHK Sidoarjo. Koordinasi juga dilakukan terhadap Pemdes terdampak dan juga pihak kecamatan setempat untuk melakukan pendataan kerusakan. Setelah kejadian kami langsung melakukan koordinasi dengan pihak PLN dan DLHK untuk evakuasi tiang listrik dan PJU yang roboh, ungkapnya. Usai melakukan koordinasi dengan berbagai pihak, Dwijo mengaku kondisi saat ini tiang listrik PLN dan PJU yang rusak sudah dilakukan perbaikan. Untuk tiang listrik sedang dalam perbaikan. Kami juga terus melakukan pendataan rumah rusak, pungkasnya.